Tianga pe. Oni ka tau. Hello. Tatau ki whasi, ka whakaukau i ke ai e tau mea. Ki whasi nia anakoli, mo Kaylin, mo Luisa ki Tonga. Lockdown ni. Keep safe, Toko. Fai pela sami, eh? Nana hao finemotu'a fusi o ki tō vehe. Hello, darling. Koia sa tōtai. Oi foi ofa mo o nife. Koia meha. Teke asma Kaylin. Oi, fai ngaahi ohake. Keke iloho toko me lai. Fete taa ere iloha turi. Opa Jeye. Kau mahen mana?
Saya foi fácil para hala mon. Aqui foi fácil ini. Now bias ane po ki he feawini. Pako bias he po ni kita ko mololo ke mau tam sikon ko poteman kau fusi. He manatu he kei tutupu hake ko te ke fa hula mamonga ko mau otu at ka mata pesi hula mamonga I me se are iongi o fai mai ai ki a potemani moe pe mo kau tama gona na wako ta me amo me asiale anyway ko hu mai beha ko haka ni ko fu fia pita he ahoni pa ko pehe ke ko fia ko loto ke huma shea fainga mea ka ko pehe ke tau kamata aki pe ai fafeta'i ko tau otua tawa usia mai ai fefine. I hope you're all well just like I am actually quite well neongo e ku kei fofonu pe mo ka taki pehe fa mihi ka koe atunga e. Ka pau te utari ke saik fofonu, maha te tau tok live ki he ose wi ka hau. Koe alen e fofonu e ke mahina taha, maha lako tuipe o ku leke vitamini me sino, ka koe atunga whake pisi. Koe ai o tau hufanga pe I he lotlele a sisu, kai whai ha tau ki live e pato international ko offered Michelle ke mau Palestini ka pehe ke se tita pe moe team kone ai letio al TTI na ke lama mau letio he ahoni te mau toki letio a pongpongi pe a koe ki ongongo koe ki ai we have a whole lot of guests mea siaspo hiva ki Bonafautia we have a whole lot of guests tomorrow I he mau letio so tune in ki he radio TV Tonga International because known as RTTI tu ke he kapak mo tu mo to ka Lihai pa ke mo sa si o mega te ahu but mo tune in cause oku hakani whakalata pe ke tau update tau ngahi mea ke politiki kai pe he fo ke hoa mo ofa anga o fu popular apita ki aki foi hoa mo ofa anga ki polo kalama kana anakori. So I'm grateful to all, to everyone o ngā ue moau I he whahinga tui whakapolitikare koe ni. Ofad me laia malo e tau me lockdown I me hena me meripoane. O ko whi, jump on tonight aku, o koe ke te whahalau historia ma whahinga mea. Ko jump on aku ia he kuiai e mau, wa e mau ngā ue whai. Oku whai e mau kalapulahi I he tokanga'i koe ni I okalanini. Pea koe uhinga ia e jump on aku, koe uhinga koe tala atu mo tu uake atu e mau kalapu. Koe kalapulahi e ni oku tau pare, o pare e tolu, oku na mau ngawe lahi kono kumi, ai ngaahi matalai lose, matalai kaute, matalai siare, ngaahi matala kotoa pe, oku mou whakakaukau, matalai hei lala, matala kotoa pe. Oku mau o mai ke nao mai o ngaahi e kawa, pe te nao mau serve e kawa koe ni e mau. Kai fuke mau loto ke mau tō lalo, ko mau konga wawa ue koe ke mau loto ke drop the oil. Ko iai oku
Hakani, oku fakafiemalie'i atu ki mau tolu. Ka pane aha kalapu na keke a wat ki ai e mau fakafiemalie'i, mau palestini me feturi aholahi kai pehe ki e kau maulakanga, me katoa me mi pakone patonu sila. Mo me ange I he po falaite, no, I mean po tokanga'i, the 24th, Saturday the 24th, ki he vaine, o kai ke stola hata ke api kona kolomotu'a, whai ai kalapu kone a kolomotu'a, pa kuipe ko kolomotu'a. I think the address is 86A Vine Street I Mangere. So koia kotoa pe o kumo whinu kawa, pe mo aluange ke mo me ange. Mo me ange. Koe kawa o tau fua, koe kau tau a o kunau fo ilore, pea hakani, pea e iai foki pea mo e mahalo koe kalapu konu faufaua ke about 10, kona was confirmed mai te nau si lava ange, I he po tokanga'i, koe kalapu lahi eni, koe pehepe mea patonu si lau lahi e mea kotoa. Lahi e loto, lahi e ka Taki, lahi e kata, lahi e mea kotoa, lahi e pare, pea lahi foki pea mo e mau ka Taki kone momoko, ne momoko ka koe mau ki whainga ni koe sio ke ngahi campaigns, koe mei Tonga. Koe patonu si la foko peheni, o consisti ia o kakai kehe me ngahi wāhenga kehe. So, koe mau whainga paanga, o I kai ke whakatau te whito pe ki ha whakafofonga pe taha koe uhinga, ko e mau o mai mei Tonga me ngahi wāhenga kehe. Given te nau lava o mai hanau whakotutu campaign ha whainga whakafofonga, te mau lava lewa ke tokoni a ko iai, o kui kai ke discriminate e mau tokoni, e mau tokoni he kono uhinga, koe kau memi pa koe patonu sila, o kuna o mai me ngahi wāhenga kehe I Tonga. Pea tau whiawhia pe tau tolu ke tau ilo tau ngāhi e teke patoa, koe tau ngahi wheto keke aki koe ni mea mau taimi koe ni o mai koe ni he kakai. O koe pe kakai, o nau sai a pena to he drama, o nau sai a pena to luia he whanongo ki a whangaki I mea o tuku hifo hataha, pea ko hokusino oku, ko osi ma te uia ki he ngāhi palaku ko toa pe e tolo aki au, me ngahi pere pela ko toa pe o to come my way. O ko tatau pe au pe mo se tita kai pehe ki a Michelle, pehe ki a Anna. Lahi ngahi mea ko o mai ka koe ke whakamore ke taimi, koe kakai pe unau sa e drama. Pea ka pau mo ta eori ia mo tore whainga laivi koe ni, me whainga talatala noa koe ni. That's pretty much what we can offer. O ku kei, o mai pehe kakai e ni ihi he ku kei hak fisi ia foke tangata eki kon ko Lihai. Fisi ia apita tangata eki ko ni mahalo he ko ate historia. Ka teu, teu ki lave si no beki ai because it just needs to be addressed. Nekai ke aha hafu hataha ia mautolu. Not me, not Setita, not Michelle, not Anna, te maulea ka Lihai. He? Ko e talanoa ka Lihai, ko e mauwhea hui ko mo Lihai an talatu. And at one point, te whakatontono, at one point, ko e ku conscious decision be a aku I he whea hui ko a mautolu na mauhange pe ko mautaha. Keu alu ke apo Lihai, I he kai ke he e ku mū me hau whelet. Hange ko e wheto koni aki lahi, a aku I he e ku alu koni ke apo Lihai. Ko e mau wheo hui o ku, ko e wike katoa pe o ku aluange a se tita mo Michelle mo mea whae mau kai, whae mau ha, mo tala noa pe mau whepopo ako he patoa. He, and Pano was there, mo ko he ko Pano na hau mei Tonga. Pe a kai ke taha pala ku ke hono o mai he tangata ko e ni. O ku fuu whakaori lahi au pito ia, ki hanga ko whakakaukau, he kono uhinga. Koe ki inofo ko na iai, for the couple of months that I was there, koe wheo whani atu. He, pe a ko ilo kano kato ngai mea ko toa pewe kau ak mo Lihai, kono mali ko ki fefine anga lelei au pito a seini ma whanki whanau.
Pea mo ilo ne ngahi mea koko whakamatala, mama au pito ia pe mea. Pea ku osi hanga e au o ilo I ale volo ko ka Lihai. Pea ko os hanga e au o ave ke polisi, he? O ku e whai ngā au e whakalao ki ai he kono uhinga. Ko ngahi mea kou tukuaki ko e Lihai o gloto e ke mo oni. O gloto ke mo oni ke upalaku. He ikai ha mea tene whakawaki mai ngutu o pano o pe mai na e aha makonga. Pe nai hanga e Lihai o maua ko mamohe hu whanga he whakatapu he koe pe esko ni papiliki. He? Kai ka mea pehe pa koe ke uwhakapiko ia he talanoa. Ko a ue ne talanoa Lihai o au ke whae, pe a lea ke ku whanau, koe uhinga koe peisi ene ita, I he ene tukuaki I au ki he pēsi loi. Aia o ko osi awe rewa katoa ngahi pēsi loi, hingoa ngahi pēsi loi ko tukuaki I ake au e Lihai ki he polisi. He? Te uhanga no ako I a Lihai ke ne hanga ilo I hono ngata anga, pea mo ngata ko ene ilo. Ko mea vau sai ai ko e tau hau ko papliki, he ko uhinga record pe taha ko toa ene live, mo ene post, mo e hāfua. He, kua oni kene tala mai, someone just text me, he oni mai kono live o pe mai Lihai fefine anga palaku wana uha, ko ene na hanga hai I hono, ai hakani, ai holisi. Lihai, mahana alatu hamoa a se ini o fafa mo se ini o tui e holisi. Ko hai futala noa pehe pe ke tala ko koena e na ke olunga he kariloa. Ka pau na ke olunga he kariloa. Iloi kakai fefine ma kakai tangata na olunga he kariloa. O kui kai ke nau whaina to hatala noa palaku pehe mo hatala noa loi. Aia ko ho o na ke si o tonu ha whainga mea. Ko e tau te tau lava tangutu he no wha uhafu mea palaku whikau aku mo Lihai. Ka pau pehe e Lihai ta e ako, tene lava faufaua mai ke te au, pe fefine ai au. Pe fefine ai au. He? Te lava tanguta te no tala no ata whenga loi ke tuku hifoi aka Lihai. Ka toa mea koe na honga lau te historia, os ave mo e au ke polisi hen e fawet me pe me pesi koe loto I laione. He? Pe kou koreng he polisi ke ne hanga kumi'i e IP address ko pe ko hai o ka ana loto I lai. Aina tala e Lihai ko au o ko ka hei lala mo he Talamahu. Pe toi tala ni o ko lista te loto I lai on. Ko ne ita ko toa ngai mea ko ni ko ne foi tukuaki. Pe ko foi tukuaki o ku loi. Na asi loto pe he ne ita ko ia mau tolu ko he mau alu ko e mau pou he feitu ko taha. Pea itai pea ke whakaamanga ke rerea mai peka mautolu mo mea. He ikai Lihai se ko oto o ngā koe ke toi maa koe ka pano ka ku. E aikovia pea pano he kau ngā tangata. Aikovia pea pano he kau ngā tangata. Tani e lava pano lea. Pea teus float. Ti beautiful holo pea he feitu. Koe mea no kou ilo na e ki toko taha me he nau ki ima o maa kakawana e ki tohi mega te au he ahoni. Pea ne tala mai kia te au, ne o kai ke mei pehea Lihai, ka hono pou aki e finemotu'a mata mahi mata palaku, a iai ho mo mata e. Pea am ho mo loto e. He? Ko e mea whako pehea ko a Lihai, he nau loto na kananga teke e a Lihai ke alo kovi, nau se ilo pe nau tolu te whau peo te ulaivi atu. Ka kai kone sinai Jack, finemotu'a ki I pūloa ko ni ko Antoni aholelei. Mo ki mata I kumawao ko ni ko ofa mahe. He? Pea mo fu mata I whakareiti ta whakareiti ko ni ko Ray Happy Ameriko loi. Ko nau pehe ko nau hanga tuku hifo au mo nau kawe maka te au te nau Talamahu hange ko au. He? Ai whanga mata I tu kongi ko ni ko he maa kakawa. He ikai ke lava he tuku hifo I ko e au mo rea ko vi mai ka te au. Or change anything about my life. Hok fotunga. Pe change e mo ui ke u hahala. O ko awin o ko
Float beautiful holope nusilani hena ka mo toki tiki toki ta et motu mai pehe sio mai moe ita kape mai alke kolope ka sheroni moi hafua faka'ofa. Peis kotoa o ita ko ni moi mea ko ni ko tala ko iri ko tukutu'aki. Wakai ko hello ko liset lo toi laione nu ha o sio mai. Hau li sa toto laione o ela mai hena o mea keke i tala. Pea ku kaike toi haki i pes loi. Ko mea ngoi tala turi hai. Na o si tohi whakaleleat ki mua hai o si pake kore whamore meka te au. O ko kei mau pe ta tohi ho kore whamore meka te au ho o loi. Ho o alua tukutu'aki i au ko hei lala mo he talavou au. Na e tā mai a hei lala mo he talavou ka au na o screenshot atu o seni atu. Ke sio ko e tā ma a hei lala mo he talavou ia i e mea kehe ia. O kuna au kore at ke au eke at kai pe ko hai ia ko hanga eri hai o tukutu'aki ko au ia. Kai pe ke mea ke i hau pe malohi ange ho tau whihi a. Ko o pehe koe na urea atu. Te whakailo ko eke ho kuongo Lihai keke ilo i ho vare kua. Na e peisi ho o mea koe ho lau mai mo ho mea ko whai maka te au. Ko uhinga ko o hanga tukutu'aki i au ke ngaahi peisi. Hala ha o whakamooni. Hala ha o... You basically got nothing. Ka ko ho loto kovi. Ko a ueni, pake whakamana i loi, ko as mahe polisi o fwoi whakamana mai ka te au, teke tu usi hoku ere lohu whangai whakatapu. Pea e ha, teke whainga mai ke tu usi, ke o atu ho ere lohe ko ke whiu he whata holo, ai ki mea, pinsa pehe, ko mea ke whie maua ke hau o tu usi hoku ere lo. Ko e fu ata, ko e fu halana ku ata, Valali ata o hange ko lo ngutu. Ke lele mai o whai ho tu usiko tala atu, ka ke a umai Lihai fuhu, te ta fuhu ke ilo ko hihifo au. Te ta fuhu, pe te ukore i ho mau api, mo kau ngā api ke nau laivi i mai taua ka ta fuhu ko tala atu. A umai ki taka nini ke ta fuhu, kau hanga o atu e mea koe ke hanga o ako i koe ke iloi o ku ke whai e kovi. Koe fuhia koe. Ko kutoki lauen ho hia. Na ke lau i holo au ke lava e koe. He ko tala noa ka rea tataha moha. O ku ke hanga. Ke iau tonu pe kia. Iau kia hai koa ni e na. Ko hai koa ni e na e poko kona he tu umo e mea. Ko tala ko iri hai. Ko rea mai ko watu pea wia. Whaka longo ke te mea. Ko lau ho rea halopo a lau iau hala ke au mai. O hange ko mea ko ke whakamatala. Ke au mai tala mai ka te au mo eke mai ka te au pe nau lau at ka koe pe nau ha. Ko hai uhinga ukai ke au mai ai. Au mai mo o tala noa tu usi e relo moha. O ke ilo i au. Ko hihifo au ko tala. Pea ke whanonga mai o ko mata pai o kuawa. Valali ata kia te koe. Hia vei tongo koni ko koe. Ke au mai kau hanga tā koe ke mahai ua ke hanga ilo i au. He? Ka pau o ku ke pehe. Na ke fuhu mo kakai tangata. Fuhu mo kakai tangata. Pa ke hau ke hanga o atu ka koe mea ko ke whemau. Whielahi. Ke ilo i koe. Ifo ho o tangutu malai vi. Pea ifo ho o poupou si meka te au ko pehe at ho whangatua fefine. O lau ko ho mea ko o sio at pe ka koe mo lau. O mau mai ko laivi pa mau mai o te ai mea ho mau ata mai ke mau whakakau i. O ku iai ho mau ngai family. Pea ku iai ho mau ngai maheni. Pea kwa e mau whakaapa kwa e kakai lotu unau kau mai ke politiki. You surround yourself mo kau haua. Pe o ke tala noa pe koe i ho levolo. Pe o ke hau ko whenga ke fusi i foki mau tolu. Ko ke tala ni ko uto ia se tita mo Michelle mo ana. Ai fu kakai poto ko nau tolu. Tatau peho o hanga ko accuse o ko uto ia se tita ko mo ana ko mo Michelle. Mo hanga ko accuse ko a biveni. Uto ia sia o se hangena sia o se tangata tae ako. Ai tatau to pea mo whakakau. Ko e fuu kau tae ako ena ana mo mea hange ko koe. Ke upehe mai pia uto ia nau tolu. He?
Ko ngalo ya koe ho o tangi, na ui ho api, na alo kumi ho birthday cake. Pea ke tala mai talu no whanau koe ki mamani o te eke. Ko alo atu koko mo api na ke lau koe tāpuaki. He na e tova me a kai ho api. Pea ke eke ko mari, pea ke eke ki a pano. I he eku ia ai, nau hoko koe tāpuaki ki a koe moho o whanau. Koe ni, ko ke hanga peo base ho i tā i he loi, koe tukuaki i loi, pea ke hanga tuku hifo i au ke upalaku wange au i he palaku. He ikai, pea he ikai te upalaku au. He ikai te, pea he ikai te upalaku au o hange koe kakai kona mo whiohi. Aia e nau mata palaku, mo e nau wanga palaku. Pea teke lata holo pe koe ia i he mea palaku. E lata pe palaku ke palaku. So mai ka te au, ko lata pea he kakai mama, kakai beautiful, koe mo ui ia ke pehe. Kakai happy. Feitua ko lata ai. He? Pea kui kai ko hao businessia a koe ke hau ko whakasio, pe ko alo hiki hok wa e kia hai, mo hai. Pe ko hai o hau o Fakafiemalie'i au. Oku i kai ko hao businessi. Na ke rere aki i hola se ini mawhanki finemotu'a koe ni lolotonga hao ke i mari, oku ke uia koe ha, hao whakamatala hao alo mo tere mo se ini mo hai, mo hai, mo hai, oku lolotonga hao ke i mari. Na ke uia koe ha, pe te ke uira whanki fefine koe ia koe ha. Ko e te tala noa, oku lava peo tala, tuunga faka'utamaki i e te tala noa. Ko tala nia na mohe mo pano pea mahai hono holi siwa, or something like that. Mandu koe ke lava o mea, ka kuhanga he kakai o te pi i mai ke ave ke polisi. Kai ke ila Lihai mana e atu ki isi ana ke isi i, na whawhana mo se ini o hokai e holi si o ava. Ke i whekatoa a whoke ki mea. Kai hau ia talako au. Aluri hai o aiho politiki he ko au te ke beautiful at pepa hau pe o live he no kata iko. Ke fisi ia he ko o atu ho historia. Ke fisi ia. Ka ku ke pehe te ke nofo he lau mahina koe no lau mai ka mautolu. He, hala ke maurea te lau mahina. Pa ke nofo pe maulele mai mo finemotu'a matai ku mawao koe na he maue mahe kakawa. Pea mo ma kopia to mauta ai e ngaahi posti tuku hifo mo ha. Pea teke pehe kai ke pulo pa koe kau pulo au na ma posi o lau meka mautolu. Pea teke pehe kai ke ongo i mautolu mau family mo kakai ke na o mai o ongo i mautolu. Pea hu hake taha koin ko lisete loto ila ne stoi ma lisete talamai ko hok family. Ne talamai pehe kai ne talamai ko uhinga waipene e reason anaki ai. Ka kune tala mai kono family au, mo Michelle, pea mo Anna. Mahino ya ko uto. Pea ke tokanga, lue takai holo pena pea ke tokanga. Na alukehe ho reu mawhana mo. Lele mai Lihai, fu tamato'a koe, lele mai ki takanini ke ta fuhu. Lere mai. Ko whainga ian ko ni ke lere mai kai live i e ta fuhu. Ke hanga i lo i au. He? Ko hihifo au mo kolomotu'a. Ko lere hake a ki i mata faikehe ko ena ko ne puloa Antoni ahorerei. Ma ko hako mo on ahorerei whakamahu basketball. He? O talamai ke mau ki lo whanga. O kai ko ha Puniani ne mi lo whanga. Ko Puniani nia mei fo ui kolo vai kano kupoluen. He? Pea moe kolomotu'a. Pea ka pau o ku ke feifinga i mai hau. O ku o hangai no talatu he laivi ke tuku moe more taimi. Nei kai ke text mai ka Michelle ane afio talamai ka Michelle ke ha o utatu au. Hag fa hore mani Lihai. Na ke text haka Michelle o kore mai ka Michelle ke utai ange au ke leang ke tau talanoa. Ai e hia ke tatau ho ere lo mo ho mea ko whamatala.
He, pia ka pau ke pehe ko tangata koe lele mai. Ko tari i atun ke laivi e tafuhu ko talati lihai. Lele mai ke ilo lelei pia apini. O si ange ngahi talanoa ka ke hai koa. Ko tala koe hei lala au. Hala peke ke hau mai ki apini. He? Ko ni ko ke toi talan ko loto ilaione moha. Hala peke ke hau mai ki apini. Ha u kau ta i koe o tatau ho vai ke maha. Ke hanga ilo i au. He? Ko au, o whai pia he wheitu ko toa ko aluai. O whai pia au me he kau leka ki he teenage, ki he to'u, o au ke kau vai vai. Ko hana uhinga, I get on with everybody. I'm just that person. Peka ki haa taha ia, ko ilai kakai ka ko mea pene ko oswhi au ma mo ia. Ai mea ko i loto kovi mai kia te au. Pe a kai ke fo'ou i au i hei whangaki i fore ngā tata koe na me he maue māka kawa e nau nofo koe o. Iau we, ke ilo mo ilo i kakai, a kai ai uhinga koe koe honga to'o maha nau lai tā. He e piala holho nau matapalaku o nau tolo he mau pēsi. Ko uhinga ke honga whakotu'u atu. Ko mo le to seo nau hingoa kriki atu nau lai tā ke mo sio pa mo mahino i ai pe ai uhinga o e nau kape mai mo nau i fo ia koe ni hono hake lau maha taha ia Lihai pe ko hai. Ko uhinga ka nau lea mai ai. He koe mo ne lau koe e mea koe kau mata fakapalaku. Mata fakapalaku, loto fakapalaku, mea ko toa pe fakapalaku. Pe ona toi hau hataha, o toi lau ako naki maketi au. He? Koe osianga mea, koe fuka kai lalahi eni. Ka pau nao mawhai hanga palaku pehe ka koe, pe a toki tonu ho rea maketi au. O kai ke u kape, pe te u hau o taaki atu ha ko hau pe o talate fo i mea koni koku mo oni, whika wa koni mo Lihai. Kone ita pehe mai koe ka te au fisi ia, ka na e pehe hono tao, e hau pe a nofo o vare lau mai, e pa koe Lihai, o kou lea atu pe laivi, pe te u paha, whatever. He kou lea te hosi kai hosi. O I don't need ke u alua o toi ha whaahinga pēsi ke ulea atu ai. Ko e kulea pe ku pepe lea, ko ulea. He? Ko pepe o lea, ko ulea. Whakapiko ko aitara. Kono mea pe ko keke ilo o ko tānaki o ki laivi ko si hanga kakai o seivi mai laivi. Whakahanga tonu ave ke polisi ko e kua ko ien ko keke ilo i hovare kua. He? Teke ha whakotu'u ho mali mo ki kaureka ke nau whakamooni ki a koe na ke alo ngai pōpula. O ku ke manatu ki ho ngahi talanoa na e whaikatea ho ngahi hia na e whaiki mua he taimi koe. Ho o alu o tutu e fumalae ho kāsini. Kai ke ilo na e kumi he polisi pe ko haina alo whakapā ke fumalae ko ho ita ho kāsini. He? Hau ke ahoni teke ilo kau polisi. Au. O ke hau whai mai ngahi mea pake, kai ke toi pake ita pake alu o pousi mai he pulotu hu haa ngā loko pe koe ha. Na ake tangutu pe ta whaaki o tala mai koe pēse koe whaahu wai pēse ati rila. Hono polokai mai koe e rila mo me. Ke loi ku ke lele o tala koe hapa u eke atu pe ko hai e la ita o hai o ai he pēse koe hapa ke ta mai ko foha koe pe ko ho nephew. He? Lai ngai mea ka ku more taimi he na mau mai matoro whae ma. Au, na mau mawahe me matoro whae mau mea. Ko koe pena ke ita hu ki tō me patoa nusila pa ke alo whae politiki pa ke nofo matala mau heke mo e hapa mau petke ke mau heke pa mau tukunoa i koe. Ko ke nofo ko tātā naki. Ku laua te kakai ai ke ilo Lihai koe kapau o kuna eha mea ho uto. He hoki uto. Tenga iresi. Hoki fo i uto hange ha tenga iresi. Ka pana ha mei ai na ke hanga iloi. Ko te hau ko front line ha whaahinga mea pe. Au te kau he laivi moe hau te asmai ki mua. He i kai ke ofa ko toa mamani a kita. Ko i kakai kou nau tui ke mea te talanoa ki ai. O ku tenau ofa i a kita.
Pa te nā mā pōpō i le kita peha. Ka iai pe mai whaahinga ka i peke nau sa ia na to iaki. Ta tau ai pepe te le kita tau ke naa mo si suka lai su whangai whakatapu whanga moia. Tapu ange moia. Nei ka i peke, he was not loved by all. Peko haha ke ai tau tolu. Ma ke fisi ia e ke o te ngai pespuloa, o ku ke just te ngai pespuloa ke hau lau holo ai ke kakai. Pia ate kau pespuloa lau at ka koe pa ke tala e koko mautolu. Ata mai no ta e uto. Ho puso pa ke hau ta ngutu mai. Hange mai hafu. Whare vau ta e horisi. Ho ta utu mai ke hau. O tala noa. Ko ke ongo i whia lau ko tu koe taimini ko ke makohi. Ko ke makohi. Manatu. Ko kakai pehe. O nau whai nganga ko e na. Ko mai ko ke tata. What's that going to do? O ke pehe ko lere ma pousi pa ke ai mea palaku mo mea ke pousi mai ka te au o ko pehe at ko hafo i pini piko. Ho ai ke kape me ka te au mo ke ai ko ke. Ko pehe atu ko hafo i te e pato ho fo i ai mai ka te au. He ko hana uhinga. He ko nothing comes through ho ki mea hu he o nofo ho ata mai pe tene affect au. Nothing. Nothing you will ever say, nothing you will ever post, nothing you will ever do. E aha ne affect e mo ui he tu koe taimini. Nothing. Laka pe ko yo whae mea ai TikTok. Te ke hau ko hori i mai ke tau alu hori e volo he ko tau tānoa pepe te tānoa pe he mo oni. Ko mea whae kene ke tu aki tānoa he mo oni. He? Ko e ku mawahe mai ko o hau ko mo. Hala ke ha tau palo palema. Ka ko siona ke whakakau mahalo ko ha palo palema. He oho vare pe ko e ko ke ha. Na ke kamata pena ke Talamahu so ko ke tuku aki atu ne mau e tau omo na maaloa te mo o whakaipa. E o se kakai tangata e patoa ho tuku aki ia. And yet, o ke taha ia e patoa e rea atu ha makonga. Ka pauna ke pehe ko hatoko taha o ko natula pehe. Pehe ni ko kai ke taha ngutu he rea atu. Ka ku ke whainga i pe whoki he koe uingana i apina pano. Ako no, ke whātonga ngai ka pano. Ke ilo ho ka ho palo pare mo ilo mo keke mo pano. He ko pano ilonga ne whakaapapa. Te Taki tatau ki whe, o ke te kape ka fefine. Pe kape ka fefine pe a komo faikehe he. Pori tiki pe a pano ia tau ki whe whakapeki. Moi whakapeki ki kape kakai koe ke lea ia kape ka ta. Pako haere vai a moua si o te kakaina e ako naki. Nake o lunga he kariloa. Naka ke toi hapua kano e mo koe a pua kaka ke talana ke o lunga he kariloa. Whaka ori atupe. And why you bring my mom into this? If anyone knows my family, my mummy, we're not very Tongan. And if we discuss something and it's open, koe ke whaha, o koe ke mau malua loi mau tolu pe te mau. Hanga palaku, kako hai tene ai at ho whae, ko si malolo, koe peheg mau anga palaku hange ko koe. Whiunga pe ho mo kalas laivi, mo kalas taki i ho mo pesi. Ko mo ki pesi pe palaku, whakapalaku aki pe mo mahino pe kau patoa ku ngautu. He ko mo nofo he tu, kai tu ho mo mai o whakakehe ke kau patoa. Ko mo tolu pe mo shea takai holo pe mo tu ngai mea whika aku mo akirisi, ngai mea whika ko mo lelele pe api veni. Te mo maha ho mo ata mai rerei mo mea he mate he fie patoa kai o mai o anga i tū mai ke tau palaku ia. Ai hao mo mata faikehe mo wanga palaku
Mo e furi ki vatu. Ko e kua ko na kai ke to ha mea e ku ilo ki ai. He, ko me e ki e. Pe ko kua ko ien ko ilo e mea ko ilo ho lau mai ko ka au lihai. Ngone ospe ha maina ta and nobody remembers. Ilo e mea ko te wanga ko ai ko ka koe he ka te ngalo ho mo ui. You just wait. Paketari. Ilo foi mea ko ho ka koe ka te ngalo ho mo ui. Pako e ta ho ilo I le vaia e ta faikehe. Peko ho ilo I le vaia e ta faikehe. Ko ke hao tukutuku ai ke lau I mautol ka kai fefine mautol ko ne mau ki le ti o me mea. Iwe ho ha umoeta e ako moeta e kalasiono. Ke hao kata I aki mautolu. Na mautupu he mātu anofo whakataha, brought up whakarerei mautolu, pia ave whakarerei mautolu. He? Pia na e more ki taringaringa hono ako I ki mautolu. Ka ke toki hau ko e vare tuto a whare mohe toto. Vare ngai popula, bent over, vare bent over ko koe. Keke hau. Pau ke ilo e mea kou ke anga pala kue ke kakai fefine, he kou whakakau ke sio ko Tonga. Pia tai anga I manu pehe. Pia tala kakai kua pala kua tilila, you are just as bad. Ilo e whanga I manu pehe, kou ke whehia, kou ke mo ui tau whehia. Are you gay, Lihai? Ai ke wakai ina ke sa ia he lete leta. O ku ke pehe mai ai ke kakai fefine. Do you have a personal agenda? Ke kakai fefine o ku ke tuku hi fo I pehe I ai kakai fefine. He? Koe ha, na e ong ho ngau popula? Na e tu e pen loloa I a koe? O ku ke pehe I fauai hoanga kia mautol fefine? Toki ilo ki mui tau ke sa ia he rete reta ku ke anga palaku pehe mai ka mautolu? Ko ho ofisi ia he lea atu. Ka na e awa holo ho fu ngutu I Talamahu. Pake pehe e ko mau vaere he lea. Si iena. Si iena. Tari. Pako awen Lihai ko tari pe me up. Ko kulai ve good me api. Lere mai pe pon. O si warning e ke kau ngā api. Ka asma ki mea lere kulokula. Oni e nau laivi. Hau ke ta fuhu. Ka hanga hik ha aki ha fu vai ko fu oloha te ta e ta whakamahai wai ha fu vai o. Hiki ha ake ha fu vai tangata. Tolongi ake horisio. Hifi ake here no pinsa ake. Awe whakamomo he la ake ni hanga ilo I kwa ene kovina e whai. Whanga ki I kakai. Koe mea kei palakua e patoa. Koe o mai koe e kau vare kua. O nā mai na tō manau whakauhinga. O whakauriki aki e mea kou whenga I koe ke ngāue. He, ka pahuri wako o te ilo I whona te tupu hake koe ke te ilo fo kita. He? Na te mare ei ke ta whaaki hea tuku ange. Ka ku ilonga pe foka e kau ware kukua, koe hauna tole fi asti koe ki mu au nau fe mau peken mau hanau ki kakai mo mea. Ka pau ko ho mau anga kakai, ko o hau peo ta utu ke hanga tuku hifo. That is not politics. O I kai koe politiki ke hau tuku hifo hataha. O ku te hau mo ngahi issue whaka pure anga. He, ke te hao tala noa ai ke ngai mea mau, ngai mea whehalaki, ngai whaihala mo mea. That's politics. But te hao mua whakakau e ta, ka pauna tau ko tau teke tau timi te nau hao. Ko whakaila ia te tala noa ko hangea mea fo'o. Hangea mea fo'o. Ai o mai koe e kau vare kua. Ngā tau siki he tala noa kon ka rila. Where's Lila now? Ta tau tof pen ma tau tānoka ka Lihai. At some point, te tau osa tangai mahina men ko tau pe. Ko whē si kau Lihai. E pe heni tof pe.
peheni tofe. Kone alua tu pe koe, o se te arila tu eteve niu. Koe hoko maina lihai. Koe mahoka ia he pen lolo ai pirisone. Hawe beo ite ita. He's an angry man throughout his life. I think he's angry fe ia peka kai fefine. Kai ke hataha, no one in their right mind and nofo kone peisi kone ai disatoto ilaione mo peisi mo ha koa. He lala mo ha. Based on nothing. Koe wha mamalo. Koe ngāuat pe a polisi. Ko ho'o. Ming o se peho pinta apera pau te ke te alki pirisone o Yahweh whapoa. O Yahweh whapoa. Se ko poto. Nerea are loke tuku e anga palaku. There's a special place o kui ko paremoremo for people like you, Lihai. He? Peka ke we ia tataha koe. He ikai koe. Te ke aluai o mau. Pake lama vai benefiti Lihai. Naka mana tui warko mo api. Naka hanga urge mo hoake alo ai haku vahe. Kungalo le waho mana tu. Kai no lau mai pake hanga. Pake lea mai ke ki tama tala mai o kumea. Ne kai ke ulea ko tama. Ka koin ko ke tala e koe ko. Ko taklesi ke mo iloi. O kui kai ke Down syndrome. With all due respect to your child, you have a Down syndrome child. I don't. Ek tatau pe mo tatau pe whakatatau koe tau ngota mai ki, ko pe mai, ko au koe fu toho en yo toho tu. Tatau to pe ho foi whakatatau. He koe whakatatau ai vare. Fo I whakatatau. Pake ita he reat ai kakai. Koe tohi mai koe kau talatu lelei. Koe tohi mai ka lisate loto I laione whamatala mai koe ho polio. Koe tohi mai ia ai kakai homousiasi. Whautangi ai. Koe tohi mai kakai koe nau palaku ia manau whihia ia koe. Not politics. Koe koe kakai politiki. Whariri ape kakai homousiasi ia koe. Hamala e o Tonga. Hamala. Whapigo ia e ke convince ko e kapana tate Lihai na tau hok wa e horisi o awa. Ka Taki ko mea tangata a se ini na hau ia utra o hiki a se ini o haake horisi ko ke whake te lawa Lihai sukalahi. He la ia he whamatala ke mo mai mo tautu o pick up wat ke mo o. Ai ho mo mea. Mo o Taki a Lihai ke mo ke tu hamala. Mo laka. Taki whakalelehi koina ko mautolu pena mo Talamahu ko Lihai pass on te information koina ai patoa kia mautolu. Mo taki te ko tatau ho mautui mo le ho mau ea no pere mo mau whawai no pere he rea ke kāsuere. Anyway, fu lolo tano e ko ka Lihai hek whima ko alovali hok foi ulu. Alovali hok foi ulu o ko alok hek appointment ako apongpongi pe ko sia ko fuma lolo tau tanoa. More ho tau taimi mo whaka loa kata tau talanoa ke whasisere. Kone hao tanguta tano. Wakai pe hange ha whare malolo hu whangai whakatapu ene tangut mai o lea mai. Kane pehe pe ukei toto atu ke hao pe tanguta lea lea. Ke alu na e fo iawa koe horisi na e iai. He fo iawa koe e horisi koe pe na iai he na ina feitu sukalahi manatu. Ko masolo, ko ikai ke te tau. Manatu, te puno. E lau ko na wheturi, te puno. Ko ofat ka mautolu. Pea mau ka Taki ai, pa mau ka Taki peka pauna e alue talanoa o hewa. Ka hela, ko ake mea, ko tau whakahela ia i pe talu e tau whakahela ia he o maa whakamahu ia lila mo ne kape takaiolo me taake family. Koe ni ko tau whakapiko ia an ke tau o maa ta utu o talanoa e Lihai mo ne kape takaiholo mo ne hori ke tuku hifo mautolu kakai fefine, especially ki au. At one time, nakake hata haya, na uipea Lihai ko tunga ane, at one time.
Okay, ilo, more than maangangako. I used to defend him mo in vare kai taehu whangai whakatapu. I used to defend his ass everywhere. E ilo koe mao ka feitu ko hangai kakai ko ai. He? Fehi au again now pekari hai ko I believed so much in him. I'm like that. Ko alpa ko believe hata mo ofai kakai ko ia sa ia. Ka ko ne ko vi foki ko ne te alu ko mene tau whaakore ko ia au. He? Kis mo siu ha me pehe pe ta nei. Ko ne lau ko ne ake ava holisi mo alo whakasio holo ngai whakarieria mo hafua. Fia lau he ko to onga ai mohe to. He? Na time fuya ko e na mau feo he na ke ilo e agua no historia mo to tu afare. Ka koen go ilo. Pe kai leva ke usola ke ne fai e mea anga palaku. Ko ne mea kone talanoa ki he kei patoa ko ni ko he iate asione foaki. Pe fai e pati mo inu e kone talanoa ne pehe. Ilo ko ma winu pe whakainu nau tolu mo mea pe aluia mohe. Pe uhu hengi atu ia. Uhu hengi atu ia. Mo se ke anga oi mohe tō. Uhu hengi ia ke iate ko asen foaki. Ilo katoa e kau patoa gane asen foaki. Osko toha mo hingoa. Steam tau kolo mo haifua. Osi kotoa ho mo ngaahi ngoa hano Taki e Lihai. Na e alua to whaita i mo tolu o mo ta e Valali whangai whakatapu. He kuhu hengi atu e mohe tō whai e ngā ue ko ia. Fie lau he koe mohe tō tutua whare. Ha upe e ne tō o ngā o tala mai pe what kind of person he is. Anyway, I need to go. Ka kou kore whamore more et kou ilo pe ku ko o watu e tala noa, but you know, that's politics. You want to go personal? You want to go totonu personal? O teke hau. He ke iloi, we're multi-talented. Mau multi. Ka mau pehepenge mau alo politiki, mau politiki. Mau pehepenge mau algo retio, mau retio. Paka mau pehepenge mau mai ko tuhu i atu ho fo i whialaki. Ko uhinga, ko ta enofonoa, e o atu. E o atu, lelei. Ko mau pehepe, ke mau alo. Mau tuku noa i ka pau ko advisor ka mau tolu kona o mau mai ko ki he patoa international o mo e patoa nusila. Ko mau hau me mea lelei. O te mau hange mo tau mo au o singari pe au ia mo. Mau hau mo e anga lelei, mo e anga whakaapa, mo e talanoa mahino, mo e talanoa poini. Ka e tuku atu, ka pau pe o ku ke fie talanoa tau kapikapa mea pa ke alu le wako ke ma oi mahi whakakeke wake a Lihai ke mau ai maai. Ko pesi ako ko whai ai tau tuku hifo. He? Mo e tau kape, mo e tau tuku hifo, mo e. Kai ka mea langa hake ai. Ko pesi ako ni o fie mau. Ka pau lewa te ke hau lewa a tek mau to personally. I would feel koe. Tulo. Koe sekretari au ai pesi ni. I'm responsible ke defendi ho mawongongo. He pesi koe ni. Ka koe mea koe ke ofa ka mau tolu. Ofa lahi, ofa uu. Ofa te ano tatau. Ofa ka mau tolu, good night. Te tau toki hoko ati laka te lama Lihai. Kahela, wapika. Ko ofa ko tok mawhana ka pe taimi koe na ohake tu ake mau kalapuka koe ko tau alu ke tala noa he ko whai pe ko tau laivi ka me mai pe ko mute e ku telefoni. Koe na pe maa Lihai pe he kone pe mea. Kai ke hata e toa he ku tau kei kakano. Te kai ke hata he ato pe he mai ko hai e te hao tifeni au. Kai ke hao si ana au te hao tifeni au. Tifen pe au au. Pe ahi ane pe he. Koe mea tau au ki ai. Ko ofat ka mautolu, tala monuat ka mautolu. Ka tau toksio. I have an appointment with myself to dye my hair. Good night. Love you.